tawag sa mga kakasalon. Benjamin C. Enot Matawag, Benjamin C. Arejola, taga Block 6, Lot 41, Grantville 2, Deca Home Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Arnel S. Arejola and Asinmila A. Comia. Both magagom kay Lady Analisa L. Aquino, taga Area 3, Dove Street, Sitio Veterans, Barangay Bagong Silang, Quezon City. Aki ninda Eusebio A. Aquino Jr. as in Felicitas D. Lopez. Philip Julius O. Julia, taga San Isidro, Magaraw, Camarines Sur. Aki ninda Nelson B. Julia as in Marilu F. Orgaya. Both magagom kay Charis May T. Compuesto, taga 14B5 Strawberry Street, Cokeville Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Antonio E. Compuesto as in Minda M. Toriano. Ikaduwang tawag, Augusto A. Plaza, 43 years old, taga Zone 5, San Ramon, Lagonoy, Camarines Sur. Aki ninda Romeo Dizon Plaza as in Lourdes Betes, Apelyedo. Buot mag-agom kay Maria Gracia P. Robilios, 41 years old, taga 54E, Jacob Street, Peña Francia, Naga City. Aki ninda Gaudioso Peñalosa Robilios as in Rodora, Quezon, Platon. Ellie B. De La Torre Jr., 28 anyos, taga Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ninda Ellie De La Torre Sr. as in Merly, Villagracia. Buot mag-agom kay Jerry Len D. Eresare, 29 anyos, taga Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ninda Jerry Eresare as in Shirley De Los Santos. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda ng tanang na sakramento ng matrimonyo, tulos man po magdulog sa satungkura para po o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat. Ngunyan, ikaapat na Domingo ng Quaresma. Ang sa tuya pong tema, ang liwanag ng katotoohan. Inaapudan kita gabos na magsarig sa katotoohan. Kaipuhan na panindugan niyato ang katotoohan na susog sa gabotan ng Diyos. Kaipuhan na maging kitang maimbod sa pagsabuhay kan katotoohan nagikan kay Kristo. Iyo ini ang mensahe kan liturhiya ngunyan na ikaapat na Domingo ng Quaresma. Ang sa tuya pong celebrante, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka na asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurangan ta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo ka bos, mga tugang. Diyos marhay na aga po, Father. Sa law kay ning misa, padagos kitang mamibi para sa katuninungan kan bilog na kinaban. Mamibi kita na mapundo na ang mga iriwal, ang gera, sa mga iba-ibang parte kan kinaban, partikular sa Middle East. Ang lugod ang mga lideres kang nasyon, makasabot sa paghanap kan matuninong na paagi bilang solusyon sa indang mga problema. Mga tugang, ako ang taas ng mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada as to mga kasalan, tarahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibi kita. O Diyos, nahuli kan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo ang pakipag-ulian in katawohan. Warasan namimiibi kami, na sa hayag na debosyon asin marigo na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Huli ke Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang paglahit nila na nagpapahayag kan pag-ako kan presensya nin kagurangnan. Himatayon niya to ang mensaheng ini nagikan sa enot na babasahan. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. An kagurangnan nagsabi ki Samuel, panuanin lana an sungay asin paduman. Sinusugo ta ka ki Jesse na taga Belen, huli ta sa iyang mga aki, nagpili ako nin saro na maginhade. Pagabot niya duman, nahiling niya si Elias asin nagsabuot. Totoo na linahidaning kagurangnan, yaon duman sa atubang niya. Alagad ang kagurangnan nagsabi ki Samuel, day ka maghiling sa iyang lalawgon o langkaw, huli tahabo ako sa iya. An paghiling nin kagurangnan, bakong siring kan paghiling nin tawo. Nahihiling nin tao ang lalawgon sana, alagad nahihiling nin kagurangnan ang puso. Ipinamidbid ni Isay ki Samuel ang sa iyang 7 aking lalaki,
Alagad si Samuel nagsabi ki Isay, bakong an mga ini an pinili nin kagurangnan. Asin si Samuel nagsabi, ano uya digdi an gabos mong aki? Si Isay nagsimbag, igwapang saro, an kangudhi sa gabos. Siya nagpapasabsab kan mga karnero. Si Samuel nagsabi ki Isay, padigdiha, dai kita makakan, sagkod dai siya mag-abot. Pinaapod asin pinalaog. Mapulaan sa iyang pisngi, bulaw ang mga mata, asin magayon ang tindog. Ang kagurangnan nagsabi, ini ang sakuyang pinili, lahidan mo siya. Tolos kinuan ni Samuel ang sungay na pano nin lana, asin linahidan sa atubang nin sa iyang mga tugang. Asin ang espiritu nin kagurangnan, huminilig ki David, poon kan aldaw na idto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kuyang pastor, dainin anuman na magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kuyang pastor, dainin ano mga magkukulang sa An kagurangnan, pastor, dainin anuman na magkukulang sa kuya. Dinara niya ako sa mga berdeng sabsaban, pinapakusog niyan sa kuyang kalag, sa tampinin mga tubig na malinaw. Dinadara niya ako sa dalaning katanosan, huli kan sa iyang ngaran. Minsan ako maglakaw sa anino nin kagadanan, day ako nin matatakutan, huli ta ika, uyas ako. Sarong lamesa inandam mo para sako, sa atubang nin sakuyang mga kaiwal. Linahidan mo nin lana ang sakuyang payo, ang sakuyang baso nagsusupay. Karahayan asin pagkaherak, iwinaras ako, sa gabos na aldaw nin sakuyang buhay. Mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sa panahon na daing kasagkoran. Kita gabos, danay na nabuhay sa liwanag kan grasya ni Jesus. Mapapasatuya ang liwanag kung kita nabubuhay sa katanosan. Himateon niya to ang mensaheng ini sa ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kamu kaidto, kadikluman, alagad ngunyan, kamu liwanag sa kagurangnan. Mabuhay kamo siring sa mga aki ning liwanag. Hulitaan mga ibinubunga kan liwanag, mahihiling sa marhay asin matanos na pagkabuhay, asin katutuohan. Hanapa kon ano ang kagustuhan nin kagurangnan. Dainindo pagpakiaraman ang mga daing halagang gibo nin kadikluman. Kundi ipahayag nindo ang mga iyan. Ang mga bagay na ginigibo sa hilom, yuidtong mga bagay na ikinakasupog na sabihon. Alagad, ipinapahayag kan liwanag, may ilawan asin nagiging liwanag. Kaya nasasabi, magmata sa imong pagkakaturog. Bumangon ka sa mga gadan, asin ika, maliliwanagan ni Kristo. Tataramon ng kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susok kay San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangan. Mantang naglalakaw si Jesus, nahiling niya ang sarong lalaking namundag na buta. Dangan, naglutab sa daga. Sa ilinutab, nagibunin laboy na ilinahid sa mga mata, kan buta asin sinabihan. Paduman, maghugas ka sa tangke ng Siloe. Ang buta, nagduman, naghugas, asin nagbalik, nakakahiling na. Ang mga katuod, asin ang mga tao na kaito nahiling siya na nakikilimos, naghapot. Bakong siya itong nagtutukaw na nakikilimos? May nagsabi, opo, siya ito. Alagad ang iba nagsabi, bako, kundi sarong nakaumagid sa iya. Siya nagsimbag, iyo ako. Ang lalaki na kaito buta, dinara sa mga Fariseyos. Ang mga Fariseyos sagapot kung paano na siya nakahiling giraray. Sinimbag siya ninda. Linahidan niya ninlaboy ang sakong mga mata. Ako naghugas, asin ako nakahiling na. Ang mga Fariseyos nagsabi, ang tawong iyan dahil naglilihi kung Sabado, bako siyang hali sa Diyos. Alagad ang iba nagsabi, papaanuhonin sarong parakasala ang pagibo ning siring na milagro. Dahil sinda nagkauruyon, giraray, hinapot ang buta. Binuksan niya ang sa imo mga mata. Ano ang paghuna mo dapit sa iya? Sinimbag, sa paghuna ako, siya sarong propeta. Nagsabi sa inda, ikaw bulanos na namundag sa kasalan, ika nangangahas na magtukdo sa mo. Asin, pinahali ninda. Naisihan ni Jesus na pinahali siya, hinanap asin hinapot. Minatubod ka sa akin ng tawo, nagsimbag, si isay siya kagurangnan,
nganing tubudon ko. Si Jesus nagsabi, siya nahiling mo, siya nakikiulay sa imo. Nagsabi, minatubod ako kagurangnan, asin luminuhod sa pamitisan niya. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na aldaw, liwas sa indogabos mga tugang. Marahin na aldaw po, Father. Sa tao na igwanin pagtubod, day kaipuhaning grabing paliwanag. Sa tao na bukas ang puso, sa pag-ako kan gibo ning mahal na Dios, sa pagsabot kang karahayan ning mahal na Dios sa buhay niya, day kaipuhan ning dakul na milagro. O day kaipuhan ning milagro. Taro aldaw nahihiling niya sa buhay niya na ang Diyos naghihiro, aktibo, as in day siya pinapabayaan. Pero ang tao na mayo nin pagtubod, there is no amount of explanation, there is no amount of miracle na pwedeng magpabago kan isip niya, tanganing siya magtubod na ang Diyos naghihiro sa buhay niya, umarahayon sa buhay niya. Hindi niya ito mahihiling how faith makes difference sa buhay niya ito bilang mga individual. Sa Ebanghelyo nadangog niya ito, ang istorya kan pagpaumay ni Jesus sa sarong buta, sabi sa Ebanghelyo, namundag siya, buta na, but sabi yun, inborn. Dahil ko ma-imagine ang sakuyang sa dirin na buta. Na dahil kaning ideya kung ano ang liwanag, dahil kaning ideya kung ano ang magayon, kung ano ang blue, kung ano ang pula. Kadaklan na beses, bakong aning kadaklan, ang satuyang pakaaram, minadipende sa nadadangog ta, kaya masabi kita, makusog, tanadangog, makusog. Masabi kita magayon, tanahiling. Nasasabutan niya ito ang mga bagay-bagay, na-apresar niya ito ang mga bagay na nahihiling ta. Depende sa kung ano ang nahihiling kan mata. Our knowledge, maabot sa tuya, depende sa tuyang eksperyensya. Asin ang mata, saro sa pinakamagayon na paagi sa tuyang pakasabot. Ining taong ining namundag na buta, makihiherak. Masabutan niya to kung ano ta. Minsan nga ni dahil man siya nagsabi na paumayan siya ning kagurangnan. Kan mahiling siya ni Jesus. Si Jesus mismo ang nagkusa na siya tabangan, na siya bulungon. Sabi sa Ebanghelyo, naglutab, nagkuaning laboy, asin linahidan ang mata, tanganing siya, makahiling giraray. Mga gawi na magpapahiling sa tuya, how the Lord works in us, in the world, how the world creates and recreates us. Aruba ka ng paagi ng Diyos, kaito, kan linalang niya ang kinaban, sa paagi kan laboy, hinangusan niya, tanganing magkaigwanin buhay. Nahilining kaguran ang sitwasyon ka itong lalaki na makayeherak, asin bilang Diyos, naaaraman niya ang pangangaipo, asin ang sa iyang kamugtakan. Ini ang sarong bagay na dahil niya ito malingawan. Ang mahal na Diyos, yaon sa ng pirmi, nakakahiling sa satuya, naiisihan ang satuyang inaagihan, aram niya ang satuyang kamugtakan. Kaya kaipuhan kita na magtubod, asin mahiling niya ito, na dahil siya nagluluya, o dahil siya nagpapabaya sa satuya. Dahil ko aram ko pinagngangalas niya ito, na minsan dahil kita nangangaji, pero padagos kitang binibindisyonan. Kung minsan, dahil taman hinahagad, pero itinatao sa satuya. Pero bako lang iyan, na mabuhay kita, gamit bako lang ang satuyang mata, tanganing mahiling niya to, na marahayon ang mahal na Diyos sa buhay ta. Kaipuhan ang pagtubod. Sabi sa inot na babasahon, duman sa propeta na sinugo ning kagurangnan, tanganing pilion itong taong sa iyang linahidan, naguhuna itong propeta na itong mga aki ni Isay, na mga maray ang tindog, iyon ito ang pinili. Alagad, mayo duman ni Saro, na sa iyang mga aki ang pinili. Dahil pa palang kaya nag-abot. Anong sabi ng kagurangnan sa iya? Dahil ka lang magsarig sa nahihiling mo,
Huli tamantang ang tao naghihiling sa mata, ang Diyos naghihiling sa puso. Asin minsan, dahil niyato yan matatalastas, maaraman, kung ang basihan sa nanyato kan sa tong pakasabot, iyo ang nahihiling kan mata. Mantang makiherak ang kamugtakan, kan taong dahil nakakahiling, igwa pa nin sarong pagkabuta, na mas makahiherak kung ini mangyari sa tuy. Ano iyan? Ang pagkabuta huli sa kawaranin pagtubod, na dahil na kitang mahiling na marahay, nagabusa sa napagkatakot, pagkahandal, ang nahihiling niya to, sa nangyayari sa kinaaban, sa buhay niya to, na dahil na kitang nahihiling na ikakaugma niya to, hulita, ano na ini, pagtiusa sa nampirme, ano na ini, kahilangan na naman, ano na ini. Minsan, ang mahal na Diyos, mysteriously working in us, not in the way that we see, kundi sa paagi na sulamente ang pagtubod sa naang nagkakaaram. Ututok doang kita na magin madunong tangani, masabutan niya to ang bagay na iyan. Asin ang pagtubod, magsasabi sa tuya, uy, dahil man ako pinapabayaan, miski nagtitios. Uy, pinagat ako ng mahal na Diyos, miski naghihelang. Kasuod mahali ako sa installation kan sa Rong Padi. Nag-attend pa ako ng installation ni Father para sa Marupit. Kan nagpapasalamat na siya. Sabi niya, ito ngayon kan aki ipa ko, dahil ko man ngayon magpadi. Ang isip ko talaga ngayon, gusto ko talaga ngayon mag-engineer. Kundi, dahil ko ngayon aram, basta ngayon naglaog sa seminaryo, misingani dahil ngayon ako handa, naglaog sa kud na makapadi ako. Kang napaging padi na ngayon ako, nahihiling ko, ano daw ngayon ta? So dati ko ngayong assignment, mayo ngayon, ning simbahan. Si kadwa ko ngayong assignment, mayo na namang ngayon ning simbahan. Suhuri ko ngayong assignment bago digdi, mayo ngayon ning simbahan. Kan ako sabihan ngayon, kampig announce ngayon, didi ngayon ako sa, natakot ngayon ako, mayo na namang ngayong simbahan. Pero pag nasasabutan ko ngayon, sabi niya, kan siya nagpapasalamat, marahayon ang mahal na Diyos, na ang pangiturugan ko, luway-luway ngayang hinahaman niya. Kaya pala ngaya, kaipuhan ko magpatugdok ng simbahan. Luway-luway ang pagiging engineer na papractice ko ngaya. Taon mahal na Diyos, dahil nagkukulang sa sakuya. Itong mga bagay na dahil niya ito masabutan nagaro. Ano daw, ini pasakit. Matipo na naman ako ng kwarta, tangani na magpagibo. Pero sa katapusan, nahihiling niya, the other side of it, ang mahal na Diyos marahayon, luway-luway, pinapangyari niya ang pangiturugan ng tao. Alagad, mahihiling sana ng sarong tao na igwanin pagtubod. Na igwanin pagtubod. Sa Ebanghelyo na dangog niya to, ang pagkakaiba kan pakasabot, kaitong buta, na enot nahiling ang kagurangnan, nagaro-saro-sarong estranghero, linaidan ngaya sa kuyang mata, ninlaboy, sinabihan akong maghugas. Tapos nga ako na umayan, alagad nagtubod siya, huli kang karahayan na ito ni Kristo sa iya, dahil niya pangani imidbid, saro siyang propeta. Saro siyang propeta. And later on, kan si Jesus magpamidbid sa iya, nagtutubod ka sa akin ng tao, ang tataramo na akin ng tao buo sabi yun, Mesiyas, sinsinda ang pinaghihahalat kan mga Hudiyo. Ang sabi ka itong lalaki, sabihas ako kung si Isay siya, tangani ako magtubod. Anong sabi ng kagurangnan sa iya? Before His face, ako siya na nahihiling mo, nagtataram sa iyo. Anong sabi ka itong lalaki? Nagtutubod ako, asin siya, nagluhod sa atubang niya, nag-umaw, nagsamba. Iba man ang pagkahiling ito mga Pariseyo. Imbis na ikaugmaninda ang nangyari duman sa lalaki, na haloy-haloy na nagtitiyos, hulikan sa iyang diferensya, hulikan sa iyang pagkabuta. Anong nahihiling ninda? Inintawang ini para kasala. Then nagsusunod, transgressor kang Sabbath rule, nagbubulong sa aldaw ng Sabado. Di ba kita pwedeng maugma sa karahayan ng mahal na Diyos na nangyayari sa buhay kan iba? Na dapat niya itong hilingon, gibo yan ng maraot. Gibo yan ng maraot. Bakong gibo yan ng mahal na Diyos? Asin kan sinabihan, hinaputin da itong buta. Sa paghuna mo si Isaiah, sa paghuna ako siya sarong propeta. Naging maraot pa itong babae, itong lalaki. Ika ngayon na nabuhay ngayang maraot.
Tagka ito ang mga Hudiyo, ang kahilangan, garo baga bunga kan kasalan. Kaya kung siya nabuhay inborn na buta, sabi nabubuhay sa kasalan. Pero bakong araw ka ng paghiling ng mahal na Diyos. Imbis sa sinda magtubod, naging maraot pa ang ginibo ni karahayan nin kagurangnan. Magayon na mabuhay sa kinabana ini, gamit lang bakuan sa tuyang mga kakayahan na pisikal, kundi gamit nabubuhay kita, gamit ang pagtubod, ang grasya ning mahal na Diyos na naghihiro sa buhay niya to. Tano? Takong dai makahihirak po kita. Takong dai pagbabasulon ta sana ang iba sa pwedeng mangyari sa tuya, sa mga nangyayari sa kinaaban. Dai kita makakahiling ning marahay ning magayon, ning liwanag. Takong dai kita paghiling ta kay ang garo kita pinag-urihan. Pero sa sarong taon na namubuhay, muklat ang mata sa karahayan ng mahal na Diyos. Ang pagkakaaga, pagpapasalamat na ang pagmata sa pagkaaga. Ang mga nangyayari sa aldaw, pero minsan ang okasyon ng pagpapasalamat sa karahayan ng mahal na Diyos. Minsan may nagpa-bless ning sasakyan sa padi. Pagkatapos pag-bless nagbalik, pagkatapos ning sarong simana, Father, nadisgrasya ngaya kami. Kaya nagdi kami pabilisan mi kararay ang salamat sa nangayata nabilisan ta kung ngaya kami nabilisan baka ngaya may nagadan sa mo isi miski an maraot nakakahiling pa kita in karahayan. And what makes the difference? Ang satuyang pagtubod. Sa laog kaining misa, hagado niya to, nakita magkusog sa satuyang pagtubod. Di kita mawaranin paglaong sa mga nahihiling niya to, sa palibot niya to. Ang mga kariribukan, ang mga iriwal, ang manggera na nahihiling niya to. Mantang makakamundo asin makakatakot. Ang pagtubod sa mahal Diyos nagtatao sa tuya anin paglaom. Sa katapusan, ang marahay, ang magdadanay. Sin padagos kitang mamibi para sa karahayan ng mahal na Diyos na lugod mahiling kan gabos asin mabuhay man sa iyang karahayan. Sabi ko kasubago sa pagpuon ka misa, nakita padagos sa may mibi para sa katuninunganin kinaban. Bakon imposible na ini mangyari. Padagos kitang magtubod, tang mahal na Diyos marahayon. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran. Mamibi kita sa Ama, asin maghagad na paumayan, aman lain-lain niya tong pagkabuta, tanganing mabuhay kitang siring sa maninigong mga aki nin liwanag. Ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayo kan simbahan, magdanay na masigasig sa liwanag kan Ebanghelyo, asin magbanaag kan kaugmahan na bunga nin pagiging dayupot sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong puso magdanay na bukas sa pagtabang sa satong kapwa na nangangaipo kan satong tabang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalan nin buhay, asin yaon sa kadikluman, nin kawaran nin paglaom, makahiling kan liwanag kan Diyos, ki Kristo Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos sa mga ina na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos huli kan pagkamuot asin pagtubod, na inihiras ninda sa indang kaakian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang managihelang sa isip asin hawak,
Maranga asin mapaumayan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, mag-ako kan kapahingaloan na daing kasadkoran sa liwanag ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, hinanyugaan sa mong mga pamibi, asin warasan sa mo ang grasya na mabuhay sa liwanag din sa imong katotohan, mandang kami naglalakbay sa pagtubod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matupaw po, liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sinin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang nin bulong na daing sagkod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod, na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kang kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mi na sa Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minisansain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nahuli kan misteryo nin pagkanitawo, tinaraniya ang katawuhan na naglalakaw sa kadikluman, pasiring sa kaliwanagan kan pagtubod, asin huli kan pagbunyag sa bagong buhay, ang mga namundag na oripon kan daan na kasalan, inampun niya bilang mga aki. Kaya ang mga langit nun, asin mga daga nun, nagsasaranong sa bagong awit nin pagsamba, asin kami, kaibakan gabos na hukbo nin mga angeles, nagrurukyaw, daing tapos sa nagsasabi.
Kagurangnan ikanagadan banal, murabo din gabos sa kabanalan, kaining mga atang namimiibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaling niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo na sa kuyang hawak, tayo dudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagwaniyaman kalis, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Leon, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na aki kan Diyos. Si San Jose sa iyang esposo, si Santa Maria Virhen na ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, naya sa langit,
pagdato ang kadehan mo mangyari ang buot sa dagat isirin sa langit ang samong katano sa among aldaw ikaw sa muyaon niya asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan sining na pinapatawad niya po ang mga nagkakasala sa muya asin are kami magdara sa sugo kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Sa imong asin ang kapangyarihan sining man ang kamurawayan sa mga kapangauna. Jesucristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uyan kordero kan Dios, yan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamagikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog na po. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinaban. Namimibi kami, liwanagi ang samong puso, kan banaag din sa imong grasya. Tanganing mahimuming danay na masabotan, an maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan. Sintunay na mamuot sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang anunsyo. Ngunyan, ikaapat na Domingo ng bulan, magkakaigo po kita ng second collection para sa Pangangaipan Parish Youth Ministry sa gigibuhon ng Street Passion Play sa maabot na Semana Santa. Ang satong tabang gagamiton para sa saindang pagkakan asin iba pang kaipuhan. Igwanin haros 200 na mga jóvenes na mapartisipar sa nasabing aktibidad. Kadua, igwaning pagbabago sa oras kang pagkumpil, nagigibuhon digdi sa satong parokya sa maabot na Marso 21, 2026. Imbis na alas 3 ng hapon, ang pagkumpil gigibuhon na sa oras na alas 2 ng hapon. Ini bukas sa gabos na binunyagan na may edad 12 anyos pataas. Sa mga interesado, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya asin magdaranin baptismal certificate. Ikatulo, sa laog ng panahon ng Kwaresma, ang Via Crucis o pag-estasyon, ginigibo digdi sa satong parokya sa aldaw na Biyernes asin Domingo sa oras na alas 4 ng hapon. Ikaapat, in relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na Abril 5, ang parokya Padagos nag-iimbitar sa mga magurang na buot iayon ang sa indang aki sa Easter Angel ngunya na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad ng forma sa pagrehistro kan sa indang aki tanganing na iayon sa nasabing aktibidad. And we would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Stanley D. and family, Lenny Bacoto, Pasita V. Nario, Don G. Lirio and family, Stephen Balang and family, Gloria B. Tipones and family, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado ni Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, Hura Paroko. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamahan. Ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Sisay mananabubuhay para sa sarili lamang. Kain sisay mananabubuhay